Marchou arregada, saltaba nunha villa sen matrimonio. E non ves como teño que cantar o cara al sol. Me Pero ¿por qué hasta se, o sea, la cogió por ahí, le dio por ahí, ¿no? Le dio por ahí. Este soy yo, ya ves. Sí. Y estos dos, este era coronel de la Legión. Ah. Se casó con una chica aquí que está en Hacienda, quedó viuda. Y Sisto, este era la hostia. La señora era funcionaria Lucía de aquí, en Sí. Ayuntamiento. Y lo llevaron a Ribadavia y había un bar que había que bajar unas escaleras y ellos, pues, entonces, gracias que llegó la Guardia Civil de Ribadavia, si no los barre a todos, ¿eh? Sí. Uh -huh, sí. ¿Por qué? Porque ellos sabían que lo llevaba allá para joderlo también, para... Claro. Eso es lo. O aire, claro, nós non, pero disparou xa o aire, chegou como a un loco donde a nós e enseguida díxolle ele á miña muller: a ver, cante cara el sol. E díxolle ela: eu non sei cantar. Que cante cara el sol. E coas pistolas así xe dispararon un tiro, dixo, me cago na que este vai a disparar a mí. Y usted estaba allí también. Eu estaba, Sí, nunha viña, eu andaba, nunha viña, estaba abrindo unha burata cunha peta grande, dixen eso. Se chega a tocar ya a muller, métolle a peta na cabeza, carallo, como... E foi, quedouse así. E outro día, sobre o que xa nen que veu aí, falou el do ramo, pero non falou de que escapara ni nada.